זעצן. יא. אויך מיין רבי but יעדער איינער דארף ארויסברענגען וואס ער קען טון די בעסטע. דאס זאגט חמוזה זיכער יא. Okay, הייבן מיר אן ביי די משנה ל' א' עמוד ב' און די bottom. So די משנה בעצם שוין גע mention ט געווארן א part פון די משנה אין די פאריגע דף. זה בא בחביתו וזה בא בקורתו, א מענטש walk ט אין רשות הרבים, מען walk ט נארמאל אין די גאס, איינער walk ט מיט א barrel, און איינער walk ט מיט א beam, און זיי walk ן זיך איינער קעגן צווייטן און they bump into each other, אדער זיי walk ן איינער לעבן צווייטן און they bump into each other, איז די הלכה, נשברה כדו של זה בקורתו של זה, די barrel ווערט צובראכן, איז די הלכה, פטור, די מענטש פון די beam דארף אים נישט באצאלן. פארוואס? שלזה רשות להלך ולזה רשות להלך, ביידע מעגן אין רשות הרבים, איך מעג האבן א beam דא, און דו מעגסט האבן א פאס, אונז ביידע האבן גע walk ט נארמאל, און באלד וועט מען זען אז די סברה גייט אביסל מער ווי דעם, ווער האט געמאכט די damage? ביידע, איך האב גע walk ט מיט מיין beam, דו האסט גע walk ט מיט דיין פאס, צוזאמען, די impact איז געשען דורך ביידע צוזאמען, מילא since די impact איז געשען מיט ביידע צוזאמען, די הלכה איז מ'איז פטור. וואס טוט זיך אבער אויב די scenario איז געווען אביסל אנדערש? היה בעל הקורה ראשון ובעל החבית אחרון, so די מענטש מיט די beam walk ט אין front, די מענטש מיט די barrel walk ט אין די back, און נשברה חבית בקורה, די מענטש מיט די barrel somehow איז געווארן נערוועז און ער הייבט אן צו walk ן שנעלער און ער געבט א זעץ אריין די beam, נו, איז דאך די הלכה מ'איז פטור, אז דו האסט גע walk ט שנעלער און דו האסט אריין גע walk ט אין די מענטש מיט די beam איז דאך ביסטו זיכער אז די מענטש מיט די beam איז פטור. וואס טוט זיך אבער פארקערט? בעל הקורה ואם עמד בעל קורה, אויב דער מענטש אין די front מיט זיין beam, ער מאכט א short stop, so איך מיט מיין barrel געב א walk אריין אין אים, ווייל איך האב דאך נישט געוואוסט, ער האט דאך נישט אנגעצינדן קיין hazard lights, און איך האב געגעבן א walk אריין אין אים, איז די הלכה אז ער איז חייב, פארוואס? ווייל אונז האבן געהאט צוויי וועגן אויבן, but מיר גייען מיט די גרינגערע וועג יעצט, אז דו טוסט עפעס funny, דו שטעלסט זיך אפ רשות הרבים נאכאמאל, איך walk אונטער דיר, דו walk סט, אונז האבן א נארמאלע pace, אז דו מאכסט א short stop, דו מיט דיין beam, און איך מיט מיין barrel האב אריינגעשמיסן אין דיר, ביסטו חייב ווייל דו האסט דיך נישט געדארפט יעצט אפשטעלן. אבער ואם אמר לבעל החבית עמוד, די מענטש מיט די barrel, די מענטש מיט די beam מאכט א short stop, אבער ער שרייט, האלא דו מיט דיין פאס, שטעל דיך אפ, since אז ער האט אים געווארנט, איז דאס א גענוג א גוטע סיבה אים צו פטר'ן אז מען דארף נישט באצאלן. וואס טוט זיך פונקט פארקערט? היה בעל חבית ראשון, די מענטש מיט די barrel walk ט אין די front, און די מענטש מיט די beam ובעל קורה אחרון, די מענטש מיט די beam walk ט אין די back. איז נשברה חבית בקורה, אויב די מענטש פון די back walk ט שנעלער מיט זיין beam און ער געט א זעץ אריין אין יענעמס barrel איז די זעלבע טענה ביסטו חייב פארוואס וואס walk סטו שנעלער? אבער אויב די בעל החבית ואם עמד בעל חבית אויב די מענטש אין די front האט געמאכט א short stop און וועגן דעם איז די מענטש מיט די beam האט געגעבן א זעץ אריין אין אים איז די הלכה אז מען איז פטור פארוואס? וועגן ווער האט דיך געבעטן זיך אפצושטעלן ער האט זיך אפגעשטעלט אין א אופן ווי ער האט זיך נישט געדארפט אפשטעלן אפשטעלן ואם אמר לבעל קורה עמוד אבער לו יצוייר די מענטש מיט די פאס וואס האט געמאכט א short stop גיבט א שריי פאר די מענטש מיט די beam האלא שטעל דיך אפ ווייל איך האב מיך יעצט אפגעשטעלט איז די הלכה אז ער איז חייב וויבאלד ער האט זיך נישט אפגעשטעלט און נישט גענומען דעם warning. יעצט די משנה ענדיגט צו וכן זה בא בנירו וזה בא בפשתונו ווען א מענטש walk ט מיט א לעכט איינער האט א לעכט און איינער האט flags איז די זעלבע הלכה פון די אלע cases פון דא, וואס איז די חידוש? איז דא צוויי וועגן, אדער קען מען זאגן אז מען וואלט געדארפט זאגן א מענטש מיט וואס האט פייער וואלט געדארפט אסאך מער watch ן ווי א מענטש וואס walk ט מיט א beam אין רשות הרבים, אדער פונקט פארקערט אז א מענטש וואס האט flags וואס איז זייער flammable ער וואלט געדארפט אסאך מער watch ן ווען ער walk ט אין רשות הרבים, ווידער ווען א מענטש walk ט מיט א barrel וואס איז גאנץ safe אין רשות הרבים. so די חידוש פון די משנה איז אז די הלכה האט אויכעט אזוי ווי אלע scenarios וואס איז געשטאנען אויבן אין די משנה. so מען פארט אריין אין א off topic, און מען גייט ברענגען א ראיה פון די משנה, בעו מיניה רבה בר נתן מרב הונא המזיק את אשתו בתשמיש המיטה, מהו? כיוון דברשות קא עביד, וויבאלד ער גייט ברשות פטור, או דילמא איבעי ליה לעיוני. ס'טייטש אזוי, וויבאלד ער האט היתר, שהיתר, ס'איז נארמאל, ער האט רשות, ער האט permission, ממילא since עס איז געווען damage, איז ער נישט חייב, וויבאלד ער טוט עפעס נארמאל, אדער ניין? דו דארפסט עקסטרע זיין careful. אמר ליה, so דאס גייט זיך ווערן צוגעשטעלט צו די משנה, תניתוה. אז וואס? אין די משנה שטייט שלזה רשות להלך ולזה רשות להלך, איז די הלכה אז מ'איז פטור. נאכאמאל, ווען צוויי מענטשן walk ן, די case פון די משנה איז אז צוויי מענטשן walk ן נארמאל, איינער האט א barrel איינער האט א beam, און זיי bump ן אריין אין each other, since אז איך האב געמעגט walk ן דארטן, איך האב געטון אלעס נארמאל, did everything okay, איז די הלכה אז מען איז פטור, ממילא די זעלבע זאך ווען א מענטש מאכט תשמיש המיטה און ער מאכט אלעס נארמאל, איז אז ס'איז געווען damage אויף די וועג איז ער נישט חייב. אונז האלט מיר ל' ב' עמוד א' אויבן. דאס איז די ראיה וואס די גמרא וויל צושטעלן פון די משנה. זאגט די גמרא, טענה'ט רבא עס איז נישט קיין ראיה. רבא גייט ברענגען א ראיה, ער גייט אריינברענגען נאך א example, וואס דאס איז די הלכה פון גלות. אונז ווייס מיר אז ווען א מענטש הרג'עט איינעם במזיד איז מיתה. וואס טוט זיך א מענטש הרג'עט איינעם בשוגג? גלות. ס'שטייט דארטן ביי די הלכה פון גלות אז מ'האט געטראפן די חבר ביער. You met him in the woods און ער האקט זיין האלץ, און בשעת'ן האקן די האלץ געט א פלי ארויס די אייזן פון די האק און ס'שיסט אריין אין יענעם, מיט די הלכה מ'איז חייב גלות. זאגט רבא אזוי, וואס זעה איך דארטן? איך זעה עפעס א קאנסעפט דארטן, אמר רבא קל וחומר, מה יער, מה דאך ביי די וואלד, וואס אין די וואלד האסטו רשות אריינצוגיין, איך האב רשות אריינצוגיין, מיט דעם אלעם ווערט עס אזוי ווי בעצם איך מיין מיין own business, דו מיינסט דיין own business, דו וואקסט אין די וואלד, איך האק האלץ, נו וואס דען? ס'ווערט אזוי ווי איך בין אריין צו יענעם אין די רשות און I gotta watch what I'm doing, די איך איך וואס האק די האלץ, וויבאלד ס'איז דא דא נאך מענטשן ווער איך אזוי ווי איך גיי אריין אנדערע מענטשנ'ס properties, איך דארף וואטשן וויבאלד ס'איז דא נאך מענטשן דא. זע, זאגט רבא, זע איך די קאנסעפט פאר מיין איבעיא דא פון תשמיש המיטה, די זעלבע זאך, איך גיי אריין כל שכן ווען איך גיי physically אריין אין יענעם, און אפילו יענער האט מיך געגעבן permission, דארף איך וואטשן וואס איך טו. לאמיר דאס זאגן inside, אמר רבא, קל וחומר, מה יער, מה דאך די וואלד, שזה לרשותו נכנס, וזה לרשותו נכנס, בעצם יעדער איינער מיינט זיין own business, קיינער, ס'איז א וואלד, ס'איז א public property, נעשה כמי שנכנס לרשות חברו, דער וואס האקט האלץ ווערט אזוי ווי כאילו אריין אין די vicinity פון נאך מענטשן, מילא דארף ער וואטשן וואס ער טוט, וחייב, זה, דער מאן, שלרשות חברו נכנס וואס ער דרייט טאקע אריין אין איר רשות, לא כל שכן, אפילו ס'איז ברשות, דארף ער וואטשן וואס ער טוט, לא כל שכן. זאגט די גמרא, רבא, דו ביסט דאך א מורא'דיגע brainstorm וואס דו האסט יעצט געהאט, אבער למעשה האב איך געברענגט א משנה. נאכאמאל, אונז האבן א קאנסעפט וואס שטייט אין א משנה, צוויי מענטשן וואקן נארמאל אין די רשות הרבים, איינער מיט א barrel און איינער מיט א beam, שטייט די הלכה מ'איז פטור ווען זיי האבן impact איינער מיטן צווייטן, פארוואס? ווייל יעדער איינער טוט עפעס נארמאל. so דו האסט טאקע שיינע תורות וואס דו לערנסט ארויס פון גלות, אבער די משנה שטייט פארקערט. זאגט די גמרא, ברענג נישט די משנה דא, התם תרוייהו כהדדי נינהו, וואס געשעט אין די case פון די משנה? ביידע האבן געטון די זעלבע זאך, ביידע וואקן מיט זייערע חפצים, איינער וואקט מיט זיין barrel, איינער וואקט מיט זיין beam, and they hit each other, so since ביידע האבן געמאכט action דא, סיי דער וואס האט מזיק געווען און סיי דער וואס איז געווארן געדעמעדזשט, איז די הלכה מ'איז פטור. מה שאין כן ביי די פרוי, ווער מאכט די damage? די מאן, ס'איז נאר דא איינער וואס מאכט action, די פרוי טוט גארנישט, די זעלבע זאך ביי די ביי די האקן די האלץ, ס'איז נאר דא איינער וואס מאכט די action. הכא איהו קעביד מעשה ואיהי לא, זי טוט נישט. פרעגט די גמרא, וויאזוי קענסטו זאגן אז די מאן, נאר די מאן טוט, די פרוי טוט נישט? שטייט אין פסוק אין marriages וואס עס טאר נישט זיין, זאגט די תורה, ונכרתו הנפשות העושות מקרב עמם, די תורה זאגט אז סיי די מאן סיי די פרוי זענען באקומען א עונש, ביידע גייען שטארבן, פארוואס? ווייל ביידע הייסן אז זיי טוען, ביידע זענען עושות, אויב ביידע טוען איז דאך אנדערש ווי דיין וואס דו האסט יעצט געזאגט, זאגט די גמרא ניין. פארוואס הנאה לתרוייהו אית להו? ביידע האבן הנאה, אבער מעשה איהי מעשה איהו דקעביד. so די גמרא זאגט אזוי, ביי א relationship וואס געשעט איז אז טאקע ביידע האבן הנאה, און ווען ס'איז א relationship וואס ס'טאר נישט זיין, זאגט די תורה דער וואס האט הנאה דארף כאפן א עונש, אבער ביידע דארפן כאפן א עונש. ווען דו רעדסט פון מזיק זיין, מזיק זיין גייט אליבער דער וואס מאכט action, ווער מאכט די action? נאר די מאן מאכט די action. so נאכאמאל, אונז האלט מיר ביי ל' בית עמוד א' דא, היה בעל הקורה. מען גייט דיסקאסן די אנדערע case אין די משנה. so נאכאמאל וואס מען רעדט דא איז אז א מענטש האט א beam, א מענטש האט א פאס, אויב ביידע וואקן נארמאל און זיי head on collision איז די הלכה מ'איז פטור, פארוואס? וועגן ביידע האבן געוואקט נארמאל. וואס טוט זיך אבער אויב איינער וואקט אונטערן צווייטן? איז געווען צוויי cases, אונז גיימער רעדן פון די case פון די מענטש מיט די beam וואקט קודם, די מענטש מיט די חביות וואס ווערט געדעמעדזשט, חביות מיינט א barrel וואקט אין די back, און אונז געהאט צוויי cases, אויב די מענטש מיט די barrel ווערט עפעס זייער נערוועז און ער וואקט אריין אין די beam, איז די הלכה אז דו ביסט אז די זיכער אז די בעל ה beam איז פטור ווייל אז דו וואקסט שנעלער איז נישט מיין פראבלעם. וואס טוט זיך אבער פארקערט ער האט זיך אפגעשטעלט ער האט געמאכט א short stop, די מענטש וואס וואקט אין די front מיט די beam האט געמאכט א short stop, איז די הלכה אז ער איז חייב ווייל דו האסט נישט געדארפט מאכן די short stop, און יענער האט געוואקט נארמאל און האט אריינגעבאמפט אין דיר, דארפסטו באצאלן די barrel. so פון דעם גייט ריש לקיש ווילן ברענגען א ראיה צו זיין הלכה, וואס אונז האבן שוין געהאט געמענטשענט צוויי מאל, אמר ריש לקיש, שתי פרות ברשות הרבים, ס'איז דא צוויי קיען אין רשות הרבים, אחת רבוצה ואחת מהלכת, so ס'איז דא רשות הרבים, מ'קומט, יא וועי זאגט ער אז עפעס גייט דארטן פאר, האסט א קי וואס זיצט, און מיין קי וואקט דורך, און ער זעט איינער זיצט, און ער געבט א שטויס. בעטה מהלכת ברבוצה, עס געבט א שטויס אין די זאך וואס זיצט, איז די חידוש פון ריש לקיש אז מ'איז פטור. ריש לקיש קאנסעפט איז, since א דיין קי האט געמאכט א משוגענע זאך, ער זיצט אינמיטן די lane. מעג מיין קי אויך מאכן א משוגענע זאך און זיין פטור. ווייל דו האסט שוין די ערשטע וואס האט initiated דא די נישט נארמאלע סדר. דאס איז די חידוש פון ריש לקיש. ריש לקיש האט נאך א case, רביצה במהלכת. מיין קי איז walk ט דורך, און די קי וואס זיצט דארטן געבט אים א שטויס. זאגט ריש לקיש אז אין אזא case איז מען חייב. די זיצעדיגע קי האט געשטויסן די קי וואס walk ט דורך, איז די הלכה אז מען איז חייב. so ער גייט ברענגען א ראיה פון די משנה. לימא ליה היה בעל קורה ראשון, אויב די מענטש מיט די beam walk ט אין די front ובעל חבית אחרון די מענטש מיט די פאס walk ט אין די back, נשברה חבית בקורה, די פאס ווערט צובראכן ווייל די מענטש אין די back walk ט שנעל, פטור, פארוואס? ווייל ער האט געמאכט עפעס funny. אבער ואם עמד בעל קורה, אויב די מענטש מיט די beam מאכט עפעס funny, ער מאכט א short stop, איז די הלכה אז די מענטש מיט די beam איז חייב, so ריש לקיש גייט ברענגען פון דעם א ראיה, זאגט ער אזוי, והא הכא דכרביצה במהלכת דמי, א מענטש וואס מאכט א short stop, און מיט מאכן די short stop מאכט ער damage, איז פונקט אזוי ווי ווען די קי זעצט זיך אראפ, so איך האב מיך אפגעשטעלט, איך האב געמאכט עפעס funny, די קי האט זיך אראפגעזעצט, איך האב געמאכט עפעס funny, יעצט ווען איך זעץ מיך אראפ, ווען איך מאך א short stop מיט די beam און איך מאך damage אין די פאס, איז מען חייב, די זעלבע זאך דארף זיין אז ווען די קי זעצט זיך אראפ און מאכט עפעס funny און ער שטויסט נאכדעם, דארף זיין די הלכה אז מען איז חייב. פרעגט די גמרא, ריש לקיש, דאס איז זייער זייער א שוואכע זאך, ותסברא הא תהיה בעי, דו ווילסט ברענגען פון דעם א ראיה, לא מסתיי דלא מסייע, נישט נאר אז ס'איז נישט קיין ראיה, אלא מקשה נמי קשיא. יא, וואס איז א argument אז דאס איז די געשמאקסטע צו טון, איינער געבט א זאג עפעס, זאגט ער, דאס וואס דו זאגסט יעצט איז נישט בכלל א ראיה צו דיין logic, ס'איז נאך אסאך ערגער, די example. פארוואס? וואס שטייט אין, די גמרא הייבט אן פון אונטן ארויף, וואס שטייט אין ריש לקיש'ס idea? טעמא דביעתא, כ'האב א קי וואס זיצט. די איינציגסטע וועג וואס די קי וואס זיצט קען זיין חייב איז אויב ס'שטויסט. וואס טוט זיך אז די קי וואס זיצט בלייבט זיצן און די קאר אונטער דעם האט נישט געהאט קיין Waze און ער געט א זעץ אריין אין אים? וואס איז די הלכה? פטור. ווייל די איינציגסטע וועג ווי ריש לקיש האט געטראפן אז די זיצעדיגע קי זאל זיין חייב איז נאר אויב ער שטויסט. לאמיר זאגן inside טעמא דביעתא, די גאנצע טעם איז אז די זיצעדיגע קי האט געשטויסן, הא הזיקה ממילא אויב ס'האט גע damage ט סתם מיטן זיצן דארטן, פטור. but די פראבלעם איז אז אין די case פון די beam איז עס שטייט נישט אזוי והא מתניתין דממילא וקתני חייב, אין אונזער משנה שטייט אז ווען די מענטש געט זיך א שטעל אפ, די מענטש מיט די beam, און די מענטש מיט די barrel וואס איז אונטער אים האט rear-ended איז די הלכה אז מען איז חייב. so וואס איז די הלכה ווען א מענטש געט זיך א שטעל אפ און איינער walk ט אריין אין אים? אין אונזער משנה שטייט אז מען איז חייב, אין דיין הלכה ריש לקיש שטייט אז מען איז פטור. זאגט גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, פארוואס? ס'איז נישט קיין קשיא, ווייל מתניתין דפסקה לאורחיה כשלדא. אונזער משנה רעדט, מען רעדט נישט פון קיין מענטש וואס האט א קליינע two by four אין זיין קאר, מען רעדט פון א מענטש וואס האט א oversize load, ער block ט אלע lanes מיט זיין beam, so since ער block ט אלע lanes מיט זיין beam, אויב ער מאכט א short stop, there is no other way, ס'איז אטאמאטיש וואס גייט געשען מיט חבית איז gonna bump into him, so פארשטייט זיך ביסטו חייב. די reason פארוואס ריש לקיש זאגט איז ווען מיין ווען די קי זעצט זיך אראפ אויף די floor און די קי אין די back פון דעם וועט plain אריינ walk ן און זיין פטור, ווייל מען רעדט ס'איז דא נאך lanes, סך הכל מיין קי האט זיך אראפגעזעצט אויף איין lane, דיין קי וואלט געדארפט ווען ארום גיין און צוריק גיין, וואס איז ער נישט ארום געגאנגען, so וועגן דעם זאגט ריש לקיש אין מיין case אויב די קי וואס האט געמאכט עפעס funny ס'האט זיך אראפגעזעצט, ס'האט זיך plain אראפגעזעצט און די קי אונטער דעם האט אריינגע walk ט, דערנאך איז מען פטור. אבער אויב די זיצעדיגע קי האט געשטויסן, דעמאלטס איז מען חייב. אבער על כל פנים מען האט נישט קיין שום ראיה פון די משנה ביז דערווייל. יעצט גייט מען ברענגען א ראיה צו ריש לקיש main דין. זאגט ריש לקיש כ'קען כ'קען try ען פון די אנדערע זאך פון די משנה ברענגען א ראיה. וואס איז געווען ריש לקיש main חידוש? אז כל המשנה, א בהמה זעצט זיך אוועק ס'מאכט עפעס funny, און מיין בהמה קומט און מאכט נאכדעם עפעס funny, דאס טייטש מיין בהמה שטויסט עס, די walk עדיגע בהמה שטויסט עס, איז די הלכה מ'איז פטור. פארוואס? since דיין בהמה האט געמאכט עפעס funny, קען איך שוין מאכן עפעס funny אויף דעם. דאס איז די הלכה פון ריש לקיש, ער גייט try ען צו ברענגען א ראיה פון די סיפא פון די משנה. אלא סיפא דמתניתין מסייע ליה ריש לקיש דקתני היה בעל חבית ראשון בעל קורה אחרון, די מענטש מיט די barrel walk ט אין די front, so מ'טוישט די example, די מענטש מיט די barrel walk ט אין די front, די מענטש מיט די beam walk ט אין די back. יעצט וואס טוט זיך אז די מענטש מיט די beam walk ט שנעל און ער זעצט אריין אין די חבית, so obviously חייב, נשברה חבית בקורה חייב. וואס טוט זיך אם עמד בעל החבית, די מענטש וואס האט די barrel walk ט אין די front און ער געט זיך א שטעל אפ, און די מענטש מיט די beam, מיט די גרויסע truck מיט די beam קען זיך נישט אפשטעלן און ער זעצט אריין אין אים, איז די הלכה מען איז פטור. דאס, זאגט ריש לקיש, איז equivalent צו די case והא הכא דכמהלכת ברביצה דמי. דאס איז ממש אזוי ווי די case ווען די walk עדיגע בהמה שטויסט אין די זיצעדיגע. און די הלכה איז אז מ'איז פטור, ס'שטייט אין די משנה אז מ'איז פטור. נאכאמאל, ער גלייכט צו די הלכה ווען די זיצעדיגע בהמה, ווען די זיצעדיגע בהמה זיצט און די וואקעדיגע בהמה שטויסט אים, וואס ריש לקיש חידוש'ט אז מ'איז פטור, גלייכט ער צו צו די case ווען די מענטש מיט די barrel געט זיך א שטעל אפ, און די מענטש אונטער דעם מיט די beam געט א זעץ אריין אין אים, און די הלכה איז אז מ'איז פטור ווייל די בעל החבית האט זיך נישט געדארפט אפשטעלן. זאגט די גמרא ס'איז אויך נישט קיין ראיה, פארוואס? ווייל מתניתין דכי אורחיה קא מסגי, אין די משנה די reason פארוואס די מענטש מיט די beam איז פטור איז ער walk ט ווייטער נארמאל ער טוט נישט גארנישט אנדערש, נאכאמאל די מענטש פארדעם מיט די barrel האט זיך אפגעשטעלט, איך מיט מיין beam פאר ווייטער, so since איך טו אלעס וואס איך האב געדארפט צו טון איז די הלכה דו ביסט פטור, מה שאין כן אין ריש לקיש'ס case, טאקע מיין קי האט זיך אראפגעזעצט אבער פארוואס האט דיין קי געשטויסן? ס'איז נישט קיין תירוץ, און טאקע ר' יוחנן וואס קריגט זיך אויף ריש לקיש אין דף כ"ד טענה'ט די טענה, ער זאגט דיין קי האט טאקע א רעכט צו צוטרעטן מיין קי ווייל מיין קי זיצט אויף די floor, אבער פארוואס האט ער אים געשטויסן? און אזוי פסק'נט מען. שוין, נהי דאית לך רשות סגי עלי לביטה בי לית לך רשות. so אונז גיימער אריין אין נאך א subject, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וועגן walk ן אין רשות הרבים. די נעקסטע משנה, זאגט די הייליגע משנה, שניים שהיו מהלכים ברשות הרבים, ס'דא צוויי מענטשן walk ן אין רשות הרבים, אחד רץ ואחד מהלך, so איינער walk ט נארמאל אויף 13 avenue, און די אנדערע מענטש jog ט אריין אין אים, ער לויפט, ס'איז צופרי, ער כאפט א שיינע walk, און ער walk ט, און די אנדערע מענטש גיבט א לויף אריין אין אים. שטייט אין די משנה א חידוש אז מ'איז פטור. דער וואס איז אריינגעלאפן אין די walk עדיגע מענטש איז פטור. פארוואס? די קאנסעפט אין די משנה גייט זיין אז מען מעג לויפן. איך טו נישט גארנישט אנדערש מיטן לויפן ווי דו מיט די walk ן. אזוי האלט די ערשטע part אין די משנה. לאמיר זען די צווייטע part אין די משנה. או שהיו שניהם רצים, אויב ביידע זענען געלאפן, איך לויף און דו לויפסט, ביידע האבן אריינגע bump ט, איז די הלכה אז מען איז פטור. פארוואס? דעמאלטס איז מען פטור אפילו walk ן, לויפן וואלט געווען א נישט נארמאלע זאך, אבער אויב איך טו עפעס funny און דו טוסט עפעס funny און אונז ביידע זעצן מיר אריין, איז מען פטור. so דאס איז די צוויי cases פון די משנה. so זאגט די גמרא גלייך, לאמיר discuss ן, לויפן אין רשות הרבים איז א נארמאלע זאך צו נישט? נאכאמאל, די משנה זאגט א דין אז א מענטש walk ט נארמאל און א אנדערע מענטש לויפט אריין אין אים, איז די הלכה איז אז זיי ביידע פטור, דער מענטש וואס איז געלאפן איז פטור. פארוואס? ווייל לויפן איז א נארמאלע זאך, ס'איז פונקט אזוי ווי walk ן. זאגט די גמרא, יא, לאמיך מאכן א Google search, לאמיך זען. מתניתין דלא כאיסי בן יהודה, דתניא איסי בן יהודה אומר, ס'איז דא א איד וואס הייסט איסי בן יהודה און ער האלט אנדערש, ער זאגט, רץ חייב, א מענטש וואס לויפט איז אייביג חייב, פארוואס? מפני שהוא משונה, וואס לויפסטו אין רשות הרבים? דרייצן טבע איז נישט געמאכט צו לויפן. און מודה איסי, גראדע האט ער א exception, איסי בן יהודה איז מודה, בבין השמשות שהוא פטור, מפני שרץ. בערב שבת בין השמשות שהוא פטור מפני שרץ ברשות. ערב שבת בין השמשות לאזט ער יא לויפן, יא דא די מקור אז מ'דארף לויפן ערב שבת, אזוי מ'וועט באלד זעהן, מ'דארף זיין nervous, יא די ladies זאגן אייביג אז יעדע ערב שבת צינדן זיי לעכט און אלעס איז okay, די איין וואך די פרייטאג, די מענער צינדן זיך שוין משוגע פון דאנערשטאג. זאגט די גמרא, דאס איז איסי בן יהודה, so לכאורה איסי בן יהודה גייט אנדערש ווי אונזער משנה, נאכאמאל אונזער משנה האט געזאגט אז לויפן איז א נארמאלע זאך מ'קען נישט מחייב זיין איינעם פארן לויפן, און די איסי בן יהודה האלט אז לויפן איז נישט קיין נארמאלע זאך און ממילא איז מען אייביג חייב, so אונזער משנה מיט איסי בן יהודה לכאורה איז צוויי שיטות. די פראבלעם איז, ווי הייבט זיך אן די issue? קומט א רבי יוחנן, רבי יוחנן זאגט הלכה כאיסי בן יהודה, ער האט גע'פסק'נט אין בית מדרש הלכה אזוי ווי איסי בן יהודה אז לויפן איז funny, און ממילא אז דו לויפסט אריין איינעם ביסטו חייב. די פראבלעם איז אז די זעלבע רבי יוחנן זאגט, מי אמר רבי יוחנן הכי, והאמר רבי יוחנן הלכה כסתם משנה. איז ווייסט מען א כלל אז א משנה וואס האט נישט קיין נאמען איז די הלכה אזוי ווי די משנה. ווער זאגט דאס? רבי יוחנן. פארוואס? די קאנסעפט איז וועגן רבי ווען ער האט געזען א הלכה וואס ער האט געוואלט ס'זאל בלייבן האט ער עס געלאזט neutral, ס'איז נישט שאפמער ס'איז נישט בעלז יעדער איינער זאל זיך עס אננעמען און פארטיג. און די פראבלעם איז אזוי, די משנה וואס אונז האבן יעצט געלערנט שטייט אז ווען א מענטש לויפט אריין אין א מענטש וואס walk ט איז ער פטור, פארוואס? ווייל לויפן איז א נארמאלע זאך, א סתם משנה. רבי יוחנן פסק'נט אזוי. די זעלבע רבי יוחנן פסק'נט אויך ווי איסי בן יהודה וואס זאגט אז לויפן איז נישט קיין נארמאלע זאך. זאגט די גמרא איך האב א simple solution. איסי בן יהודה האט דאך געזאגט ס'איז דא איין מאל וואס מען מעג לויפן. ווען איז דאס? ערב שבת בין השמשות. אונזער משנה רעדט זיך פון ערב שבת. וואס איז ערב שבת בין השמשות? זאגט די גמרא ממאי. ברענג מיר א indication פון די משנה אז דו קענסט אזוי איינזעצן אז די משנה רעדט זיך נאר איינמאל א וואך. זאגט די גמרא איך וועל דיר ווייזן. וועגן מדקתני או שהיו שניהם רצים פטורין. פארוואס דארף די סיפא פון די משנה זאגן אז צוויי מענטשן וואס לויפן איינער אריין אינעם צווייטן איז פטור? אויב איין מענטש walk ט און איין מענטש לויפט איז מען פטור ווייל לויפן איז א נארמאלע זאך, וואס דארפסטו האבן אז ביידע זאלן טון די זעלבע זאך? דאס sound אז לויפן איז נישט קיין נארמאלע זאך, און דו מוזט האבן א וועג ווי ביידע לויפן. ותו למה לי, השתא אחד רץ ואחד מהלך, אויב איינער לויפט און איינער walk ט פטור, שניים רצים מיבעיא, אלא הכי קאמר, ס'משמע מ'רעדט פון צוויי צייטן, אונזער משנה discuss ט צוויי צייטן, הכי קאמר. אחד רץ ואחד מהלך, איינער לויפט און איינער walk ט, פטור איז מען פטור ווייל לויפן איז א נארמאלע זאך, ווייסט ווען? במה דברים אמורים? ערב שבת. בין השמשות. אבל בחול, אבער אין די וואכן, אויב ס'וועט זיין אזא case אז איינער walk ט צופרי שיינערהייט רואיג און איינער געבט א לויף אריין אין אים, איז חייב, ווייל ס'איז נישט געמאכט צו לויפן אויף די sidewalk. שניים אבער רצין, אויב אפילו אינמיטן וואך צוויי מענטשן לויפן, דעמאלטס, און זיי bump ן אריין אין each other, דעמאלטס זענען זיי ביידע פטור, פארוואס? ווייל פונקט אזוי ווי דו לויפסט, לויף איך, וויפיל רעכט דו האסט האב איך די רעכט, ממילא זענען ביידע פטור. שוין. יעצט גייט די גמרא אריינגיין אין דעם ערב שבת ראש. אמר מר ומודה איתא בין ערב שבת בין השמשות שהוא פטור מפני שרץ ברשות הרבים, ווייל ער לויפט אין רשות הרבים. מאי ברשות? וואס איז די היתר פון לויפן? וואס איז די permission צו לויפן ערב שבת? זאגט די גמרא כדרב חנינא דאמר רב חנינא, רב חנינא זאגט אזוי, בואו ונצא לקראת כלה מלכתא, ערב שבת זאגט מען לאמיר ארויסגיין, יעצט האלט מען ל' בית עמוד בית אויבן, לאמיר ארויסגיין צו די כלה וואס איז א מלכה, ער רופט שבת כלה מלכה, ואמרי לה, און דא זאגן אז די נוסח איז געווען אביסל אנדערש, לקראת שבת כלה מלכתא, so וואס איז די תירוץ? זאגט רש"י, כאדם המקבל פני המלך, און אזוי ווערט טאקע געברענגט אין טור און אזוי גע'פסק'נט אז ערב שבת דארף מען גיין מקבל זיין די שבת אזוי ווי מ'איז מקבל א מלך, ווען מ'איז מקבל א מלך מעג מען לויפן, מ'דארף לויפן, עס איז א מצוה, ממילא לויפן ערב שבת איז א מצוה. ס'איז דא א discussion פונקטליך וואס דאס מיינט, צו ס'מיינט אז מ'דארף לויפן פאר אלע מצוות, ווייל מ'טוט א מצוה דארף מען לויפן, אדער ס'מיינט אז ערב שבת ווען מ'מאכט די צרכים פון שבת דארף מען לויפן. ווי איז א נפקא מינה? די נפקא מינה איז וואס שטייט דא? שטייט דא נאר אז גלייך פאר שבת ווען מ'גייט אין שול און מ'איז מקבל די שבת דארף מען לויפן אדער ניין? פון 12 אזייגער פרייטאג ווען איך הייב אן צו קויפן די dips מעג איך שוין לויפן און אויב איך damage איינעם אויף די וועג בין איך פטור ווייל איך לויף פאר די מלך צוצוגרייטן. okay, רבי ינאי מתעטף וקאי, רבי ינאי פלעגט זיך אנטון שיין, אין יענע צייטן איז עס געווען, דאס דארף מען מער חמוז'ס העלפן, איז געווען אזא מין קלייד וואס מען פלעגט זיך, אזוי ווי די אראבערס פלעגט זיך ארויפגעבן, א לייג ארויף די דאס, און ער פלעגט ווארטן און זאגן בואי כלה, בואי כלה. יא, האט מיר איינער געזאגט אז, מארק בידערמאן האט געזאגט לעצטע וואך אז וואס מען לערנט ארויס פון די גמרא איז אז אמאל א מענטש שטייט אין א שול אין די back, ער שטייט אין די מערב וואנט, אבער אויב ער decide ט צו מקבל זיין די מלך, צו זאגן בואי כלה, אין א second ווערט ער ארומגעדרייט און זעט די אויבן אן איד. מען קען אין א second דאס טוישן. זאגט די הייליגע משנה. גייען מיר אריין אין די נעקסטע הלכה. המבקע ברשות הרבים. דו שטייסט אין רשות הרבים און דו האקסט האלץ. והזיק, so דאס איז זיכער, די משנה גייט אפילו נישט discuss ן דאס, אז דו האקסט אין רשות הרבים און ס'פליעט האלץ אדער עפעס אויף איינעם וואס שטייט דארטן, פארשטייט זיך דו ביסט חייב, דו ביסט נישט קיין נארמאלער מענטש, דו גייסט אויפן גאס און דו האקסט האלץ, דארפסטו לייגן caution tape, און אז איינער ווערט געהיט איז עס דיין פראבלעם. די משנה גייט discuss ן cases ווען ס'טוישט זיך ווי די האלץ פליעט, ווי די אייזן פליעט, so המבקע ברשות הרבים, א מענטש האקט האלץ אין רשות הרבים, והזיק ברשות היחיד, ס'פליעט אריין אין איינעמ'ס backyard, אדער. ער שטייט אין זיין אייגענע backyard ברשות היחיד, והזיק ברשות הרבים, ער האקט האלץ אין זיין backyard, ס'פליט אריין האלץ אויפן גאס. ברשות היחיד, ער שטייט אין זיין backyard און ער האקט האלץ, והזיק ברשות היחיד, ס'פאלט אריין אין איינעם אנדערש'ס backyard, די הלכה מ'איז חייב, אלע cases איז מען חייב. so, די גמרא גייט discuss ן וואס פעלט אויס אויסצושמועסן אלע cases, זאגט די גמרא אזוי, וצריכא. דאי תנא המבקע ברשות היחיד, לו יצוייר איך זאג, האקן האלץ אין רשות היחיד, און ס'פליט אריין רשות הרבים, משום דשכיחי רבים, דו דארפסט watch ן אז ס'זאל נישט אריינפאלן אין א פלאץ וואס איז דא דארטן א bunch מענטשן, אבל מרשות הרבים לרשות היחיד און פארקערט, ווען איך האק האלץ אין רשות הרבים און ס'פליט אריין אין איינעמ'ס backyard, נאכאמאל יענעם backyard האט דאך נישט קיין מענטשן א גאנצן טאג, יא טראכט וועלכע שעות אין טאג דרייט מען זיך אין backyard, פונקט פון פיר ביז זעקס און so, איך ס'איז נישט יעצט פיר ביז זעקס, ס'איז לא שכיחי ברבים אימא לא. ואי תנא לו יצוייר, ס'וואלט געשטאנען מרשות הרבים רשות היחיד וואלט איך געזאגט, משום דמעיקרא שלא ברשות עבד, ווער האט דיך געגעבן א permit צו שניידן האלץ אינמיטן די גאס? וועגן דעם ווען דו האקסט האלץ אינמיטן די גאס און פליט אריין אין איינעמ'ס backyard ביסטו חייב. אבער אין א פארקערטע case, וואס דאס איז מיין opinion איז זייער אינטערעסאנטע case, מרשות היחיד לרשות הרבים, איך האק האלץ ביי מיר אינדערהיים, ס'פליט אריין אין רשות הרבים, מחייב. פארוואס? אימא לא. בסוף פסוק האסטו געדארפט watch ן ס'זאל נישט אריינפליען אין די גאס. ואי תנא הנך תרתי לו יצוייר איך וואלט געזאגט די ביידע. איז אזוי, איינס איז משום דשכיחא בו רבים, ס'איז אריינגעפאלן אין א פלאץ וואס איז שכיח רבים, איינס איז וועגן דו האסט גע שלא ברשות, שניידן אין די גאס האלץ איז שלא ברשות. אבער אין די, איך וואלט מיך קיינמאל נישט פארגעשטעלט אז מ'איז חייב אין א case ווען א מענטש שטייט אין זיין backyard, האקט א האלץ און פליט אריין אין זיין neighbor's backyard, אז מ'איז יחיד, רשות יחיד, אחר לא שכיח רבים מאי קרוב ברשות אימא לא, צריכא נאך אלץ, א מענטש איז מחיוב צו וואטשן whatever action he does. זאגט די גמרא, תנו רבנן, יעצט גיימער אריין אין נאך א נושא ווען א מענטש גייט אריין אין איינעמ'ס property מיט permission. so דאס איז אביסל אזוי ווי די discussion וואס מען האט געהאט אין די נאך די פאריגע משנה, תנו רבנן but אביסל אנדערש, תנו רבנן הנכנס לחנותו של נגר, מענטש גייט אריין אין א עני מין shop וואס מען ארבעט דארטן מיט material equipment, שלא ברשות, וניתסה בכעס וטפחה על פניו ומת, פטור. אויב דו walk סט אריין אין איינעמס shop אן קיין רשות, און יענער טוט וואס ער דארף צו טון אין זיין shop און ס'פליעט ארויף עפעס אין דיין פנים און דו שטארבסט, איז פטור. דו האסט נישט געהאט קיין permission אריינצו walk ן דא. דו walk סט אריין, דער וואס איז דא האט דאך א hazard hat, so אז דו האסט אריינגע walk ט דא נישט אין די schedule האב איך נישט געדארפט care נעמען פון דעם. okay. ואם נכנס, יעצט אגב, רש"י זאגט זייער וויכטיגע הלכה, אבער אויב ער איז נישט געשטארבן, ער איז נאר געווארן damaged, איז אויף די physical damage דארף איך באצאלן. אלע אנדערע הלכות וואס אונז ווייס מיר, דיין אויסהיילן, דיין צער, דיין שבת, דאס דארף מען נישט באצאלן ווייל איך האב דיך נישט געבעטן דא אריינצוקומען. אבער א physical damage דארף מען באצאלן ווייל די הלכה איז damage, מזיק זיין איז א מענטש חייב אפילו באונס, אזוי האבן מיר שוין געהאט אין די פאריגע משנה, די אין די פאריגע בלעטער, מזיק זיין א מענטש באונס. so נאכאמאל לאמיר focus ן אויף שטארבן. א מענטש walk ט אריין אין איינעם shop אן קיין רשות און ער שטארבט, פטור. וואס טוט זיך אבער ואם נכנס ברשות? כ'האב אים געזאגט אויף די bell, ער גייט קלינגען, ווייסט די אלטע שווארצע bells, come in! ער קומט אריין און אה! עפעס האט אים געהיט און ער שטארבט. דא איז די הלכה מ'איז חייב. פרעגט גמרא מאי חייב? רבי יוסי בר חנינא חייב אזוי. אויב ער ווערט damaged איז חייב בד' דברים, איז ער חייב נישט נאר די damage צו באצאלן, ער דארף אים באצאלן אויך די דאקטער, ער דארף אים באצאלן אויך די שבת ווי לאנג ער קען נישט ארבעטן. יעצט אויב ער הארגעט אים, פטור מגלות. ער מחדש א חידוש, אז אפילו איך האב אים געזאגט come in, אויב ער איז געשטארבן בשוגג, דערנאך איז פטור פון גלות. פארוואס? so דאס גייט זיין אביסל א issue, so ער זאגט אז לפי שאין דומה ליער, אונז האבן גערעדט פריער די תורה ווען ער שמועסט אויס די הלכה פון גלות, וואס איז די הלכה פון גלות, לאמיר עס נאכאמאל אויסשמועסן, די הלכה איז ווען א מענטש הרג'ט איינעם במזיד, חייב מיתה, וואס טוט זיך ווען מ'הרג'ט איינעם בשוגג? קען נישט קיין מיתה, אבער די family member קען אים הרג'נען, ממילא לויפן די sanctuary cities, לויפן די ערי מקלט. די example וואס די תורה נוצט ווען די תורה שמועסט עס אויס איז א וואלד. די תורה זאגט, א מענטש טרעפט זיין חבר אין די וואלד, און איך האק האלץ, און ער איז געקומען דא, און מיין האק פליט ארויס אדער די האלץ פליט ארויס. זאגט איסי בן יהודה, זאגט איסי בן, וויאזוי הייסט ער? רבי יוסי בר חנינא זאגט ער אזוי, איך זע אז די תורה נוצט א example פון א וואלד וויל ער מיר עפעס זאגן. ער וויל מיך זאגן אז גלות איז נאר דא, נישט אין private property, גלות איז דא אין א פלאץ ווי איך מיט דיר זענען אייניג, אין וואלד, מה שאין כן ווען איינער קומט אריין אין דיין shop, אפילו ברשות, איז שוין נישט included אין די תורה'ס חידוש אז מען דארף גיין אין גלות. דאס איז זיין שיטה. קומט רבא אדער רבה לויט די ב"ח און זאגט, איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט יעצט, קל וחומר. נאכאמאל, מה דאך אין די וואלד, וואס איך בין אריין מיט permission, דו ביסט אריין מיט permission, דיין אייגענע, יא? ווער האט מיך געזאגט איך מעג אריינגיין אין וואלד היינט צופרי? איך. ווער האט דיך געזאגט? דו אליינס. איז די הלכה אז מ'איז חייב, כל שכן ווען איך האב דיך געזאגט come in, פארשטייט זיך אז דו ביסט חייב. ממילא אויב דו גייסט גיין צו equivalent צו די וואלד, וואלט איך געזאגט אז זיכער איז דא גלות, נאר וואס דען, so לאמיר עס זאגן inside, אמר רבא, אדער רבה, קל וחומר, מה יער זה, מה דאך די וואלד, לדעתו, זה לדעתו נכנס, וזה לדעתו נכנס, אין די וואלד יעדער איינער גייט אריין מיט זיין אייגענע permission, אויף זיין אייגענע אחריות, אבער ס'געשעט עפעס ב mistake, נעשה כמי שנכנס לדעת חברו בין איך חייב ווייל ס'כאילו איך האב דיך אריינגעלאזט דא, איך בין דיין host, וגולה זה שלדעת חברו נכנס, ווען איינער קומט אריין אין מיין shop און איך בין טאקע זיין host, איך האב אים געזאגט ער זאל אריינקומען, לא כל שכן אז מ'איז חייב בגלות, אלא אמר רבא, אלא אמר רבא, וואס איז די געדאנק אז רבי יוסי בר חנינא האט געזאגט אז ס'איז נישט דא קיין גלות, כ'וועל דיר זאגן וואס די געדאנק איז, פטור מגלות דלא סגי בגלות, גלות איז נישט גענוג קיין גוטע עצה פאר אים, איך קען אים נישט געבן קיין כפרה מיט דעם וואס ער לויפט אין גלות, פארוואס? ווייל ער איז נישט קיין רעגולער שוגג, ער איז א level up, ער איז נישט קיין מזיד, איך גיי אים נישט געבן מיתה, אבער ער איז א קרוב למזיד, פארוואס? ווייל אז דו זאגסט איינער זאל אריינוואקן אין א shop און דו וואטשסט נישט וואס דו טוסט, ביסטו א קרוב למזיד. והיינו טעמא דרבי יוסי חנינא משום דהוה ליה שוגג קרוב למזיד. so אויף דעם ארויף גייט יעצט די גמרא פרעגן קשיות אויף די קאנסעפט, גיין אין גלות, שוגג קרוב למזיד, אויב מען גייט יא אין גלות אדער נישט אין גלות, זאגט די גמרא אזוי, מתיב רבא. סאו נאכאמאל, אונז האבן געזאגט דא אז א מענטש וואס מאכט א מיתה בשוגג קרוב למזיד, ס'איז טאקע א שוגג אבער ס'איז מער נענטער צו א מזיד, איז די הלכה אז מ'גייט נישט אין גלות. אויף דעם ארויף זאגט די גמרא מתיב רבא כ'וועל דיר א קשיא פרעגן. הוסיף לו רצועה אחת, וואס טייטש ווען מ'געט פעטש אין די תורה, ווען מ'געט מלקות, פאר מ'הייבט אן קומט א דאקטער און ער שאצט אדער די מענטש אין די בית דין, ער שאצט אפ וויפיל פעטש דער מענטש קען אויסהאלטן. ווייל ס'איז נישטא קיין קאנסעפט ביי אונז אז מ'טארטשערט ביז מ'שטארבט. די געדאנק איז אז דו דארפסט כאפן מלקות, אבער אויב דו קענסט נישט אויסהאלטן מער ווי 10 פעטש, וועט מען דיר נאר געבן 10 פעטש, אבער מ'וועט דיך לאזן לעבן. די point איז נישט זאלסט שטארבן. וואס טוט זיך אז די גבאי, די שליח בית דין, די וואס געבט די פעטש, געבט אים איינס מער, so מ'האט אים אפגעשאצט, מ'האט אים געזאגט 10, מ'געבט אים די receipt, 10 פעטש, און ער געבט נאך איינס, און די נאך איינס האט אים טאקע געהארגעט. וואס טוט זיך דעמאלטס? זאגט די ברייתא, הוסיף לו רצועה אחת, ער געבט אים א איבריגע פאטש, ומת, הרי זה גולה על ידו, ער מוז גיין אין גלות. זאגט די גמרא, דאס איז א שוגג? ווען איינער קומט דיך פרעגן דאס איז א שוגג? איז נישט קיין שוגג. מ'האט אים קלאר געזאגט אז ער קען אים נישט נאכבאקן, קענסט זאגן אז ס'איז נישט קיין מזיד, ווייל ער האט אים נישט גענומען קיין מעסער, נישט גענומען קיין gun, אבער ס'איז נישט קיין רעגולער שוגג. והכא, דשוגג קרוב למזיד, דאי בעי אסוקי דעתיה דמייתי איניש בחדא רצועה, ער וואלט געדארפט טראכטן אז דער דאקטער האט געזאגט 10, מיינט 10, 10 איז נישט 11, און אז דו געסט 11 וואלסטו געדארפט וויסן אז דא דא ס'קען זיין ס'גייט זיין זייער bad, וקתני הרי זה גולה, זעסט דאך רבא אז ס'איז נישט אמת די קאנסעפט, און מ'גייט יא אין גלות. אמר רב סימא בן נהרדעא, דטעה במניינא, ניין, מ'רעדט נישט אז ער האט deliberately געזאגט איך גיי יעצט געבן די עלעפטע, ער האט זיך צומישט, number אכט number ניין האט איבערגעציילט, און ער האלט יעצט ביי 10 און נעכטן האלט ער ביי 11, so since ער האט געמאכט א mistake אין numbers, אה, דאס איז שוין א שוגג. טפח ליה רבא בסנדליה, ער נעמט אראפ זיין שיך און ער געבט אים א שמייס אין בית מדרש, דו טראכסט נישט וואס דו רעדסט, אמר ליה, אטו הוא מני, ער ציילט? דאס איז נישט די setup, ער דארף נישט ציילן, דער וואס געט פעטש געט פעטש, דער וואס ציילט ציילט. לאמיר זען, והא תניא, די process פון געבן מלקות גייט אזוי, גדול שבדיינים קורא, די עלטסטע דיין דארטן ליינט פאר די באשולדיגונגס און ער ליינט פאר די פרשה אין די תורה, השני מונה, דער צווייטער מענטש זאגט one, two, א צווייטער ציילט, והשלישי אומר הכהו, דער דריטער מענטש שלאגט, און ערשט א פערדער שלאגט אים טאקע. so. ער ציילט נישט, ער געט נאר פעטש, קענסט מיר שוין נישט ענטפערן די תירוץ אז ער האט געמאכט א mistake אין די numbers, אלא אמר רב סימא בן נהרדעא דטעה דיינא גופיה, ער טאקע האט נישט געמאכט די mistake, די דיין וואס האט געציילט האט געמאכט די mistake, so נאכאמאל, איך שטיי, איך בין נישט שמייסער איך שמייס, איך ווייס נישט וויפיל, איך האב נישט קיין אהנונג וועלכע number, איך בין זייער focused אין מיין געבן פעטש, דער וואס שטייט אין די back פון מיר האט געמאכט א mistake מיטן ציילן, וועגן דעם בין איך ממש א שוגג, וועגן דעם גיי איך אין גלות. okay, גייט די גמרא זאגן, לאמיר טרייען פון ערגעץ אנדערש זיך אפצופרעגן, מיתיבי הזורק את האבן לרשות הרבים. מענטש נעמט א שטיין, ער ווארפט עס אריין אין די גאס אריין, און ס'הרג'עט איינעם. וואס וואלסטו געזאגט? דאס איז א שוגג? וואס ווארפסטו א שטיין אין רשות הרבים? האסט דאך געוואוסט אז ס'זענען דא מענטשן דארטן. הרי זה גולה, והכא דשוגג קרוב למזיד, ס'איז א שוגג וואס איז קרוב למזיד, וואס ווארפסטו א שטיין אין רשות הרבים? דאי בעי ליה לאסוקי דעתיה דברשות הרבים שכיחי אינשי, וואלסט געדארפט וויסן אז ס'איז דא דארט מענטשן, וקתני הרי זה גולה, זעסט דאך קלאר אז שוגג וואס איז נאנט צום מזיד גייט יא אין גלות. אמר רב שמואל בר יצחק בסותר את כותלו, מען רעדט נישט א מענטש מאכט משוגענע זאכן ער ווארפט א שטיין, מען רעדט א מענטש האט א וואנט א שטיינערנע וואנט און ער ווארפט עס ארויף און ס'איז אריינגעפלויגן אין די גאס אריין. און ס'האט געדעמעדזשט איינעם. זאגט גמרא איבעיא להו עיוני, דו דארפסט וואטשן נאכאמאל, היינטיגע צייטן איז עס אביסל גרינגער יענקי יא, אבער אין ניו יארק אז דו נעמסט אראפ א שטיינערנע וואנט, די גאנצע האלבע גאס ארום דעם דארף demolish ן, אויב מ'מאכט עס ביי law דארף דאך זיין, דויערט דאך טעג מיט וואכן, מ'קען נישט טון וואס מ'וויל. זאגט די גמרא בסותר בלילה, יא ס'איז שוין געווען די option אמאל, מ'מאכט ביינאכט, האט געמאכט די demolition ביינאכט, וואס איז די געדאנק? ביינאכט האט דאך נישטא קיינער אין די גאס, נישט נאר די inspector, ס'איז טאקע נישטא קיין מענטשן, so ממילא וועגן דעם צוברעכט ער עס דעמאלטס. אבער עס איז דאך יא געווען א מענטש דארט. ובלילה נמי איבעיא להו לעיוני, זעסט דאך אז ס'איז געווען א מענטש דארטן. איז מענטשן וואקן אין די גאס ביינאכט, יא, ס'איז נישט קיין תירוץ. זאגט די גמרא בסותר את כותלו ביום לאשפה. ער לייגט עס אריין אין א landfill, אין די toilet, whatever, אין א פלאץ ווי מ'דרייט זיך נישט. זאגט גמרא לאמיר זעהן וועלכע מין אשפה איז דאס, האי אשפה היכי דמי אי דשכיחי רבים, מזיד, אויב ס'איז א אשפה ווי מענטשן לייגן אראפ garbage אדער מענטשן יוזן עס פאר bathroom, יוזט מען עס, so טוסט דאך אויך נישט. זאגט די גמרא, בסותר את כותלו ביום לאשפה, האי אשפה היכי דמי אי דשכיחי רבים מזיד, ואי לא שכיחי רבים אונס, אמר רב פפא, מ'רעדט פון א אשפה וואס מ'יוזט עס נאר ביינאכט, so ס'איז א געוויסע מין אשפה וואס למשל פאר toilets יוזט מען עס נאר ביינאכט, צופרי גייט נישט קיינער דארטן, so איך האב געמיינט צופרי איז עס ליידיג, ואין אסור לפנות ביום. אבער אויב אזוי איז דאך ווידער בין איך דאך א אונס. זאגט די גמרא ניין, ואיכא דמקרי ויתר. plain מענטשן יוזן עס נישט, but איינער האט א emergency וועט ער עס יוזן אינמיטן טאג אויך. so מזיד לא הוי דאין אסור לפנות ביום, ס'איז נישט regular use אינמיטן טאג, so איך וואלט געמעגט אראפווארפן מיין וואנט אין דעם אריין. אבער אונס נמי לא הוי, דהא איכא דמיקרי ויתיב, ס'איז דאך דא מענטשן וואס זיצן דארט, ממילא קענסטו נישט ברענגען א ראיה אין די נושא פון שוגג קרוב למזיד, so וואס אונז בלייבן דא איז אז ער ברענגט א case, אונז בלייבן מיט די הלכה אז שוגג קרוב למזיד גייט נישט אין גלות. שוין, מ'זאל זיך אפשטעלן דא, און מארגן וועלן מיר גיין ווייטער. בעזרת השם.